It reads as follows. Lesi sibane senyawo zami ilizwi lakho ukukhanya lempilo. As I was reading and analyzing this, then I found it by the Tetanite Mandachi. Literally, this is fine. Senior Sam, it is fine. You will kind. So, let's go to your opinion. This is a shop, this is a picture. But here, it is a picture of the shop, Mansa Babumia. I call it school. But the minute you like to do it, but the Dutch lady, my name, eyes one singer. Is a one single. I don't know what it is. Commercial punya. But in Galati, born in Galati. Tati don't check it. Don't check one single by you. When you sing, I won't sing company. If you go to Jalo, it doesn't give you the whole thing you plan to go back. It gives you steps. It gives you direction. Tinabadabacha, we tend to follow one assessing family, silly forgetting the steps to take us behind this one. He gives us light for the subject you must choose. He gives us light for the next job application. He gives us light for your conversation with that friend. Sure. God, I guess there's a difference between knowing and knowing. The phone gives you light, but it doesn't always give you direction. I guess the world has too many flashlights, such as TikTok trends. Everyone is doing it. Show me do this. Show me live your life. But as long as flashlights lead us to the wrong paths. Only God can say, as said in Isaiah 30 verse 21, this is the way. This is the way. Walk in it. And I was wondering confused. I was just going to I promise you it will mislead you. Siphinde ke sisimamele kwendezi lithi lisisibane. Ne? Uthi umbhali wethu uthi isibane asebenzisanga ilanga. Because uthi uThixo wethu esimkhonzayo ufuna ukuhamba nathi, afuna ukuhamba phambi kwethu. Ufuna uba khona ngenyathelo ngelinye. Ufuna wena umthembe endleleni zakho zonke. Now, David wrote this Psalms while he was running away from King Saul. But he used that table as his light. So now, to my youth, it's okay to be confused. It's okay to go weak. But let his light, let his light be your light. So, the good today. Just one step at a time. His word never goes off and never runs out of battery. So from today onwards, let's let his word be the light. Amen. Nasingaqiqa sibona urector, sibona amajitiki namhlanje ozohlala nathi. Ndibulele komama abakhona namhlanje. Ndibulele nakwezinye guild ezifana zojoyina youth. Youth bonika elithuba nam ndizobeka nje amazwi amancinci nge-youth day. Ndivile i-reading ephuma phaa kwindumiso. Ndifuna nje ufakela kuyo ngestori nje esincinci. Estori sam senzeka ke ngala maxesha indumiso seyigqithile kodwa not kakhulu. Siyakhumbula masikaJuda uDavid wakaba yinkosi pha kodwa kwadlula iminyaka waye kwalahlekwa kwaJuda. Iinkosi zapha zisuka kuThixo zithi zona zizokhonza ezinye iinkolo. Bakhe basuka kwilizwi basuka nakwimithetho. Kwasweleka enye ke inkokheli yaphayana kuzawungena unyana wakhe esihlalweni sobukhulu phaa kwaJuda. Igama yalo kuzawungena ithiwa uJoash igama lakhe. uJoash wayibona yonke into zomtatakhe. Wabona yonke influence kamakhulu wakhe kutatakhe
umakhulu lona wathi masisuke sikhonze ezi zinto ezi-idols sizibonayo. Wathi uJowash, hayi kodwa makhulu, lena indlela ayiyo indlela yenyaniso. Asinokwazi uhamba apha. Iitempile zethu sibeka yonke into ngokupha, kodwa asiyazi thiba ayotempile yethu le itempile kaThixo. Makhe silungise. Waqala uJowash ulungisa iitempile zakwaJuda. Umakhulu akavuma. Wathi umakhulu, le uyenzayo ayiyo laa nto utatakho wayifuna. Umntana kodwa yena akazanga kuzophilela utatakhe, uzophilela uThixo. Akazanga uzolandela ezinto zithethwa ngumakhulu, yena uzolandela uThixo. Kwakuthiwa uJowash wayeyona nkosi yalungisa izinto, uJosiah wazithatha wazisa phezulu. Uba ungazibuza uba uJowash wayenangaphi kodwa wayebekwe ezikhinya yakwaJuda, ngasifumana igesi zinoba wayenangaphi izinto uJowash? 12. Azo kawundeki 8 noba wayenangaphi uJowash? 18 kazini noba wayenangaphi uJowash? 15. uJowash wayena7 ngokebekwa ezikhinya yakwaJuda. Umntana lona oku-grade 1, kodwa ngoku yena ku-grade 1 uyakwazi uzibona izinto ezi-right nezinto ezi-wrong. Yeah. Ngoku ku-grade 1 uyakwazi yena ukuthi makhulu, le ndlela undibonisayo ayondlela e-right. Ngoku mna ndifuna undibonisa ukuba njeni lapha indlela seniyibonisiwe, ungoyiki uhamba indlela nxa umncinci. uThixo ubiza umntu azolungisa xa iseyiredi. Nani niredi, niyabizwa nizolungisa izinto zelizwe. Asihlali kwilizwe ke thina elihle okwangoku, kodwa igonyo lizawuwela apha kuthi sikwazi ukulungisa. Njengale mini kaJuni 16, izinto zesikolo zazingalungiswa ngootitshala, ziyolungiswa ngabantwana abaphuma baya esitratweni. Bathi le ndlela siyihambayo apho kwa-education ayondlela yenyaniso, yindlela yecinezelo. So masingoyiki kwathina sibatsha sizawukwazi ukulungisa. Singoyiki nathi abantu abadala sithi ayondlela yenyaniso le. Elifumaneka kuLuke chapter 2 verse 41 to 52. Elibali linesihloko esithi Jesus in the temple, uYesu etempileni. Kuthiwa uHerode, in time Herod died and it became safe for Joseph, Mary and Jesus to return to Nazareth. Years passed and Jesus grew into a determined curious child. When he was 12 years old, Mary and Joseph took him to Jerusalem for the festival of Passover. This celebrated the time when Moses led the Jews to freedom from slavery in Egypt. Ukuphela kwe-festival lusapho lwabo labuyela eNazareth. After one day of traveling, Mary and Joseph noticed that Jesus wasn't with them. They searched for him around the people and they did not find him. They went back to Jerusalem and searched for Jesus for 3 consecutive days and they couldn't find him. And finally, after one person said he saw Jesus at the temple, Mary and Joseph hurriedly went to the temple. Bafika ke etempileni, uMary wathatha uYesu engalweni. Wathi, nyana, kutheni ungasixelelanga ukuba ulapha? Waphendula wathi uYesu, bendifunela ntoni na? Beningayazi ukuba ndimele ukuba ndisemcimbini kababa. uMaria ke akazange ayohoye loo nto, kodwa ke bahamba bebuyela eNazareth. Emva koko iminyaka yadlula iminyaka. Jesus grew into a strong and powerful man who loved his parents and God. Mary often wondered about what she had witnessed that day in the temple. But created memories in her heart, and she knew that her son was special. Her son was gifted, and it was the gift of God.
But uMaria akazange ayazi ukuba uThixo umbekele ntoni unyana wakhe. And lento ithi, sometimes we don't know what God plans for us, but we should also trust Him. And uYesu wayesemncinci eneminyaka 12 years old. Eshumayela esemncinci ngoko, and now ndina 12 years old. Sure. Ndi-confident for uba ndikwazi uthetha phambi kwabantu abaninzi. Amen. God gives me confidence. Yes. And kweli bali uYesu wayethetha phakathi kwabafundisi abadala kunaye, ebamamele kwaye ebabuza imibuzo. Kodwa abo befundisi bothuka ukumbona uba uYesu ukrelekrele ngohlobo, emncinci kangakaya, elumkile. Bebona ukuba uYesu umphe isipho sokuba akwazi ukuthetha ilizwi lenkosi. And wayenako nobulumko. And ndifundile ukuba true wisdom is not determined by age. Yeah. Akuxhomekekanga, ubulumko abuxhomekekanga kwiminyaka yomntu. Nabantwana banganobulumko obukhulu. As June 16, we remember young people who stood up when the future looked dark. Iminyaka yabo babena 16, 17, 18, and they changed a nation. So namhlanje ndifuna uthetha nani because uSathana uyakuthanda ukuphosisela athi aphosela abantu abatsha athi umncinci, wait until you're older, wait until you have money, wait until your life is perfect. But ilizwi likaThixo alithethi loo nto. Because eating what you got do not let anyone look down on you because you are young. Instead, set an example. All of our exposedi ithi makungabikho namnye ukudelayo ubunani bakho. Suka ube ngumzekelo wabakholwayo ngentetho, ngehambo, ngothando, ngokholo, ngobunyulu. So apha uPawulos wayethetha ngoTimothy. Timothy was a young man, just like us. And again, Uthixo, I feel like he was telling him 3 things: that your age is not a weakness, but your age is your weapon. Yeah. Because God doesn't say be an example when you're 30 years old, but be an example. Your energy, your creativity, your TikTok skills, and namazwi nendlela amazwi owakhupha ngayo uThixo uyifuna ngelo hlobo. uDavid was a teenager when he faced Goliath. Maria was young when she carried Jesus Christ, meaning that God uses abantu abatsha. Iphinde ithi landa ithi iba ngumzekelo. That word example is bigger than preaching, because you don't need a mic to set an example. Yes. The example is how you talk when you are angry. It's helping that one kid who sits alone in church, who sits alone in school when engenakutya, who sits alone nina nihleli apha kumnandi, but ukuya kulaa mntana wena ungumntu omtsha is setting an example. And also setting an example is deleting that video that would get likes but grief to God. It's praying when panic hits. The example is praying when the panic hits you at 2 a.m. exam. Instead of numbing, but praying to God and because that's what we call leadership and influence. Because phambi kwenu bantu batsha, nam ndingumntu omtsha, ndimi phambi kwenu bantu batsha, sisakhula sisebancinci, sithi sesikhula sidibane nezinto esicinga fana uba zilungile zibe zingalunganga. Kodwa ke kulaa nto uThixo wasikhupha phakathi kwabanye abantu okanye wasonyula phakathi kwabanye abantu, waza wasikhetha saba ngabantwana bakhe. Kodwa ke andifuni ukuthi akho mntu ngumntwana kaThixo, wonke umntu ngumntwana kaThixo. Kodwa ke
yindlela umntu azikhethela yona ukuba makayihambe, emenza into okokubana abe yile nto anqwenela ukuba yiyo, okanye abe yile nto uThixo anqwenela ukuba makibe yiyo. Ilizwi ke mna endiza kunipha lona abantu batsha kuphaa kwabaseEfese chapter 6 verse 7 and 8. Nikhonza ngentumekelelo, kukuyo inkosi kungekubo abantu. Nikhonza ngentumekelelo, kukuyo inkosi kungekubo abantu. Ihambe ithi nisazi nje ukuba into esukuba ilungile athe ulowo oyenza uya kukwamkeliswa kwayona inkosi, nokuba ungumkhonzi nokuba akungumkhonzi. Nani bakhonzi, nani baziyinkosi zabo, yenzani kwa ezo zinto kubo. Nikuyeke ukusongela nisazi nje ukuba kweyabo neyenu inkosi esemazulwini nokuba akukho kukhetha buso kuyo. uThixo ungumntu ongakhethi ibala namntu. uThixo akakhethi mntu uhluphekileyo, ongakhethi mntu utyebileyo. uThixo usibizile abantu abatsha ngale mini yanamhlanje ukuba sibe kule ndawo. Akenzanga mpazamo uThixo ukuba sibe kanti silapha. Ingenzeka ukuba kukho into asusa kuyo phaa phandle azosibeka apha kule ndlu yakhe. Singabantwana abakhulela kule nkonzo yasetshetshi, inkonzo nemfundiso kakhulu. Kungathi ngale mini yanamhlanje xa sidibene singaba bantu batsha kule ndawo, uThixo singahamba naye ukusuka ngale mini yanamhlanje ukufika phambili. Nokuba sesisithi khazimle endleleni sithandabuza, nokuba sesisithi endleleni uThixo samqonda ukuba uThixo sekhona, nokuba sithi xa sithandaze singenalo unqambo ukholo. Kodwa eyona nto ndiyaziyo into okokubana ngemini elungeleyo into uThixo aphendule loo mithandazo yethu, uya kuyiphendula. Ndiza ke nale message ke bantu batsha into okokuba khona into ebendikuyikhangela ke apha eBhayibhileni ethi yonke into esiyenzayo kuThixo masiyenze ngemicili. Amen. Akukho nto imnandi ke ngokwenza into oyivayo into okokubana le nto ndiyenzayo yinto ekufaneleke ndiyenzile. Not into kukho laa nto yokokubana mhlawumbi ngamanye amaxesha sithi xa sithandaza into okokubana andazi noba Thixo uza kuphendula lo mthandazo wakho. Ndiyazibona mna ndingunopiano ndikule ndawo ngoku, kodwa ndiqonele ukufika phaa. Xa ndithandaza kuThixo ndithi eyi Thixo, andazi noba ndizawufika phathi ndiyathandaza for the sake yoba ndandithandaza. Ndifuna ke namhlanje sithi xa sithandaza uzuwuthemba umthandazo wakho kuThixo, and zube ne-time frame yomthandazo wakho kuThixo ukuba uthi Thixo i-time frame yam uzuba le minqweno yam ndiyacela ukuba ngeperiod ethile Thixo izibe kanti eminye yayo seyifezekile. Ndiyakuthembisa uThixo sozangayenzi loo nto. uThixo Amen. Amen. John 16. We honor the sacrifice, determination, and the courage of the young people who stood up for what was right. Isibindi sabo sisikhumbuza ukuba nathi silulutsha sinawo amandla ozisa utshintsho kwindawo esihlala kuzo. Sinawo amandla okwenza i-difference apha emhlabeni. As Christian youth, we are not only called to remember their legacy, kodwa siphile ubomi obukhonza uThixo nokuzisa uThixo. Incwadi yeNtshumayeli itsho uze umkhumbule ke umdali wakho ngemihla yobutsha bakho, ingekazi imihla yokufa, which means masimkhonze uThixo sisebatsha, singalindi ixesha lobunzima ukuze sidumise uThixo, sithandaze, senze yonke laa nto yenziwa ngabantu abadala. Uthi noba kuzokwenzeka into kufuneka uqale uprepare, and then uthandaze, ungathandazi xa ngomso kufuneka okay masenze umzekelo ku-exams lixesha lokubhala boss. So akufunekanga uthi ke ngomso xa uzobhala ibe ngona udumisa uThixo, ibe ngona uthandaza, ibe ngona ucela abahambe nawe xa uyobhala.
Funeka uprepare uthandaze kwaye sekude exam. Let us remain strong in faith, as the book of 1 Timothy says. Let no one despise your youth. Yeah. Be an example to the believers in speech, in conduct, in love, and in purity. With that being said, let's support one another and become leaders who positively influence our communities. Let's inspire others to discover their purposes, to draw closer to God, and rise as a generation that serves Him faithfully. Amen. Wow. Yonke le nto isihlelayo apha eSouth Africa yenziwe ngamabomi. It's a system that was built because awuzokwazi ukubuilda abantu babone ezinto bazinedayo. Into yokuqala bafake drugs, bafake utywala, bafake izonke so that they can get distracted, so that they don't see these are the things to grow economy yethu kuthi asikwazi ukwenzeka into ezinjalo because everyone is intoxicated. June 16 today abantu bane celebrations June 16 bana sizawubraya and you're going to drink. They're not thinking about the challenges that we have as young people. So to me, I'm very ndiyabulela elithuba umfundisi bana andenze bana ndizokuthetha bengenalo into bendingasazi ndizawuthini, because everything nangoku ndiyithetha kuba it's the things that are happening, because nandikhe ndizibuza bana thina umfundisi okethi mandize apha andiyouth nje mna andiyouth young adult ndazibuza ndazincama ndaqomba okusalayo ukuthi ndizothetha and be part of the youth. So the youth, it's very important that you focus and umuntu alandele izikathini, and you know, always try not to be distracted from the word, because the word is the truth. You know? So if you do that, whatever yenzeka yebomini bakho, you know what does the word say. So no uyalahleka, you always go back to the word. And that's what's nice ukhuliswe ecaweni into bana lo ungenzeka into engathi engabonakaliyo phambili in future mhlambi at 50 uzothi xa ungathi kunzima, you're going to go back to the word. Yeah. Because the word is the one that is comforting. And that's what you know. So into embedded efakwe umuntu oyanga ihlala forever. So that's why ke xa useyoung you must make sure that usoloko uzisondeza enkonzweni, usoloko uzisondeza kuThixo. So if you do that, you will always be in a right path. Amen. Bendike ndanayo into yomoya ongcwele andithume phayana kula 1 Timothy chapter 4 verse 12 athi let no one adelele ukutshabeni. Ngoko ke bendisazihlalele phaya engekachweci ukhazini la azapha kuyo, but ndayiva ubana tshini nantsi iyathethwa iqalwa ngoku abantwana batsha apha. Ndacinga ke ngokubana mhlawumbi what else. Ndiyalibulela lithuba ke mntana wam ngoba silapha singomama for ukusapota nina, silapha singomama kuba sinithanda. Amen. You know, consider yourselves lucky kuba nibe lapha, because abanye abantwana bangangani bonwabile apha phandle, but nina ningacinga fanele bana you are stuck here. No, consider yourselves lucky. It's not a mistake that you are here nina. Okay, watsho umntwana wathi mhlawumbi uba ubefuna nisinde kwezinye izinto. Siyambulela kuthi qongani ngamaxesha onke. Ilizwi ke endizawunisapota ngalo on behalf of Mothers Union lipha ku 1 Corinthians chapter 14 verse 22. It states that when believers gather for worship, everyone brings a unique contribution. Amen. Such as could be hymns, lessons, revelations, or an interpretation in tongues. Apha the Apostle Paulus eyona instruction asinikayo nemfundiso yakhe into yobana may we use all these diverse expressions, all these things sizanazo apha enkonzweni ngokweziphiwo esiziphiweyo. Siyambona uNobovu phana libethela uba aphume igazi elakubo phayana. Uboyi wam apha ibetha intsimbi apha xa eseva. Nonke niza nezaziphiwo zenu zi-unique, ziziphiwe nguThixo ke zazibabalo. May you bring all those unique gifts ke bantwana bam for the glory of God. May we use ezaziphiwo sisonke sesidibene silibandla sizisebenzise orderly, in a way that is orderly,
so that we are building the Church of God. And siyayibulela ke this active participation as a youth. Sibulele nangecawe xa beniqhuba inkonzo soloko sinibona qho minyaka le ni-observa neentsuku zenu, ii-events zenu. Siyambulela kuThixo ngani for that active participation ne-involvement yenu enkonzweni. Futhi andingeke libali umbulela mna nomfundisi owongameleyo apha to allow you. Because sometimes you want to be involved, you've got these ideas ningabantu abatsha, but anina ndawo, anina space yobana nize nazo apha. Hence abantu abaninzi bephinda-phinde esasifundo sikaTimothy sithi let no one namanye ubuncinci benu. Kodwa xa nina indlela eniza nayo ngazo ezaa zinto, indlela enithetha ngayo ibe yindlela e-orderly that will bring glory to God. So uthi ke apho Apostle Paulus masize nazo izipho zonke, size nazo in an orderly manner. Nomfundisi wethu simbulela esi-allowa size nazo apha, futhi esiprotecta ke umfundisi nakwiinyoka zasecaweni kuba singabantu abatsha zikhona iinyoka ecaweni. We cannot run away from that. But sibulela uThixo ngobana asiphe ke umfundisi ongumzali othi aniprotecte from ubana ningadliwa zezinyoka. Abantu abadala bathi xa behleli phantsi benimamele, nimameleke into enithethayo nento eniyenzayo. So singomama ke nathi sithi phambili ke bantu abatsha ningayeki. Sesanihlala apha nina senisindile Nkosi yam. nihlala apha eJerusalem, ningahambi, nihlale nithandaza. Ithi last verse hymn 314, mandilinde mandikhunge ndingenakudinwa ukuze akufike umtyholi angandifumani. Uba nihleli apha ke nithandaza ekulindeni kwenu, umtyholi akazokunifumana. Futhi ukuhlala kwenu apha must attract aba bapha ngaphandle. Thina ke singabazali sisabathandazela asibancamanga. For abantwana bakhe. Ningabantwana kuthi besiyi-AWF. Futhi sinithanda kakhulu. Sikhethe ukuba masibe lapha singayi kwiindaba, hayi kuba siyidelele yona, kodwa kuba sisithi iintsana zethu sizashiya nobani xana zikhumbula le mini inzima kangaka yabantu abatsha. Silapha ke siyile AWF. Umphako wethu kuni uthi u-1976 ke simazi kakhulu thina ngoba ke kudala noko sikhona. Sizijongile ezaa challenges ka-1976. Safumanisa into yokokubana bantwana bethu ninazo ezi challenges. And ii-challenges ezazikhoyo ngoko nee-challenges ezikhoyo namhlanje, isolution ilizwe likaThixo. Amen. Ngoba iBhayibhile ithi zizawuphela zonke, kodwa the only thing that will be standing is the word of God. Amen. Ndiqinisekile nikwenzayo nifunde nani bantwana bam, niyayibona into yokubana ilizwe lethu liyashukuma. Akho nto ingakhange yenziwe. Liphelele igazi, kwavotwa, sazikhethela, kodwa uxolo lukabikho. Amen. Siza ke sisithi singalamanina omthandazo e-AWF. Sizotyala uxolo logqitha kokuqonda ezintliziyweni zenu. Sizonikhumbuza into yokokubana nina ningobani na. Nina nikhethiwe nibekwe bucala. Okokubana besetshibusino apha. Wathi into yokokubana ii-decisions enizenzayo mazingafani nezabanye abantwana. Manisoloko nina ninayo laa inner voice inichazelayo into yokokubana le into ilungile, le ayilunganga, laa moya oyingcwele uza kuxelela. And then ke ngoku, because God is so fair, He gives you a chance to make your own decision. You listen to that voice and you decide not to do what the voice is saying. And there are consequences, bantwana bethu. Sindize ke apha ke kwilizwe elizawuthi ndiniphenze, ndaninika amazwi amathathu. Kwilizwe elizawuthi ndinomeleze ngalo, liyafumaneka apha kwi-Isaiah 40 verse 31. Likwakhona ke nakuJoshua verse 1 to 9. Eli lizwi lithembisa, it promises renewed strength, ngoba kaloku abantu abatsha nidinga amandla emandleni. Ngoba kaloku lisicule lasetshetshi xa uqhwithela ludubike rike, sijonge phi thina?
singabantu abatsha. Uqhwithela lukhona ngaphakathi, uqhwithela lukhona ngaphandle, uqhwithela lukhona ezikolweni. I-decisions ezenziwa ngabazali benu sithi they affect you bantwana. Amen. I-decisions ezenziwa sithi they affect you. Kule mihla niphila kuyo nina nizibona nizizo ne-child-headed family, nizi-child-headed families, because nifumanisa into yokokubana abazali bakhona but they are failing to do what they are supposed to be doing. Yeah. You find yourself being providers nina ningabantwana. Ithi ke ngokuloo nto leyo, you are going to provide for your siblings ngendlela ezingezizwe ezingekho right. Uzawuhamba uyokhangela phaa usemtshama somhle, uzawumiselwa imoto phaa udibane nomntu omdala phaa abe esithi because of the circumstances. We are here to say as abazali benu, we understand imeko enikuzo. That is why sisithi we will support you. Yeah. As Anglican Women's Fellowship, we will support you. Sizani support xa umntana ezothi kuthi into yobana mama andinayo imali ye-toiletries, mama andinayo imali yesikolweni, because kaloku we are here to be practical. We are not going to say we'll support you ngentandazo only. Because we serve uYesu. uYesu awayesithi when there is a need, siyamazi uYesu ehamba nesihlwele. Uthi xa esele bashumayeze baxelela zonke indaba ezilungileyo, athi awufumanisa into yobana aba bantu kudala ndihamba nabo. Abone inkwenkwana phaa, kaloku ndiyititshala sejunior church. Abone inkwenkwana phaa ayibize because uYesu knows into yobana it's been a long day. There is something that they need. Balambile abantu. So ukholo lupractical. Ukholo lupractical. Thina ke as Anglican Women's Fellowship, we are called for that. We are called to be practical for you. We are called to lead you by example, even though we are not perfect ourselves. Although we are called to lead you by love, the strength, the courage. Uba nifuna ubelekwa sikhona singabazali benu for uba sikwazi uba sinibeleke sinisondeze apha kuthi. Kwindumiso 119, it focuses on living according to God's word and trusting in Him. You cannot focus on God's word whilst you are hungry in your stomach. You cannot focus on God's word when you know into yokubana andinazo iincwadi zesikolo and I'm failing because andinazo iincwadi zesikolo. Siyayazi sasidlulile phaa, incwadi ke ngexesha lam mna textbook yayi-600 rand and it was a lot of money. Intoba ke zintlu zithi ziyimali lena. So how do you balance focusing on God and let you have challenges of basic needs? Amen. So we are here that as a church, as women of God, we need to make the balance. And kufuneka into yokubana xa sisithi sihambe emanyathelweni kaYesu, lo Yesu sihamba naye wayesenza njani? Wayesenza ntoni? That is what is important. Xana ndizawuhlala phantsi and ndibiyela ngendumiso 91. That is a very powerful psalm. In Dumiso 91, it whoever dwells in the shelter of the Most High God will rest in the shadow of Almighty. Ibinga ngesihlalo wolutsha le ndumiso ningathi qoxa nihlangene nifunde yonke nide niyimemorize ihlale apha kuni ukwenzela into yokokubana nizoyazi okokubana kukho laa vesi ndiyithandayo ithi 1,000 may fall on your side. Yes. Hey, Nkosi yam. Ithi 10,000 at your right. Ithi but nothing will happen. Amen. Ithi you will only observe. That's all. So ezi zinto zizawukwenzeka. And because wena only if you dwell in the shelter of the Most High God. Oh, Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ndinale ndawo nobhala wam ngenye imini kukho ixhego apha
apha ekuhlakuleni khona ukuthi gqifana uthile kusemveni kwemvula enkulu sonke sivele into kokuba kuzawuna lo mfana uxwaye igusha emagxeni xa awela apha esiporweni setreyini ngenetomeleni xa zawuwela ithi gqitreyini ibaleka likhwazi xhego lime phezulu apha lithi lahla igusha ume ngedonga. Yeah. Akaliva exe laphinda lakhwaze xhego mntanam lahla igusha ume ngedonga umfana kafuna yamthatha itreyini. Sure. Xa isisifihlo salo mfana elixhego liyawaphinda la mazwi lathi bendithe kumfana alahle igusha ame ngedonga akawava amazwi. Apho ndiyakhona into kokuba silulutsha nje kweli xesha lokugqibela bathi abefundisi nabazali bethu xa bethetha nathi kuthiwe masilahle zonke ezi zinto sinazo soyamela uThixo. Yes, Lord. Singafuni kuthiwe lahla le nto iphetheyo yoyama nguThixo singafuni ukuva. Zezithi into zehlabathi xa sezizibuqa siqale sithi umakhelwane nguye lo ubanga into kwezinto zam singayiphambili. Yo. Kanti ndim lo usaxwayileyo izindawo. Umnqweno wam into kokuba kulaa mazwi onke bethethwa apha anguThixo angahlala ngaphakathi kuthi. Ze kuthi izinto esizixwayele entliziyweni zethu. Andithethi ngezinto nezifizikali, ndithetha ngomona nehlathi nenzondo lapha kuthi ngaphakathi esibangela singamboni uThixo phakathi kwethu. Ngoba kaloku sawube sithwele inzondo sinehlathi sinomona. uThixo akazokwazi ukuhlala ngaphakathi kwethu asibonise ubomi bethu. Ngoba ingxaki yethu sifuna uziphilela athi umakhelwane uba nemoto ndithi bengubani naye. Endaweni yokuba ndithi Thixo ndiyavuya ndithandazana naye kuba uphumelele yena ngethemba neyami ithemba isezawufika xa kukuhle nje. Kodwa into esisuke siyenze sihamba siye kwiindawo ezizezethu oothixo bambi sithethe nabo into kokuba mayiwe le moto. Ndilibale into kokuba ndikusonga kwambuyo. Namzuzu ndilibele unqwenela kakubi umzalwane wam noba ubomi buyasonga apha emveni. Oh, Jesus. Buyasonga apha emveni kwam. Ndawufika kwelaa qhuma bendikade ndilisonga. Ingxaki yethu sicinga uba busonga apha ngasemva, hayi. Busonga kweli cala ndiya kulo buza kum. Ndawufika ndifike kukho iqhuma apha phambi kwam ndiqhubeke ndiqale ndithi unomona usihlalo. Kudala ndibone isihlalo kandifuni. Kanti isihlalo khandi ixesha elilonke usihlalo bengalali ethandazela into yokuba masiphumelele. Abazali bethu bathandazela into yokuba masiye phambili. Bathi rhathi nokungabikho xolo phakathi kweentliziyo zethu kubangela kube nzima ukumbona uThixo. Uba sinolahla igusha neebhokhwe ezisemagxeni ethu siyeni kuThixo lo soyame naye ngoba utshilo umfundisi wathi ngoku lixesha lokuba makunconywe izinto ezintle. Abantwana ndibanqwenela lokuba xa mna ndingazenzi izinto uThixo azibekileyo phambi kwam. Ngoba ingxaki uThixo akazungena kulaa mnyango. uThixo uhleli kwisiqu sonyana womntu nentombi. Yeah, true. Athi ngeli lakhe ilizwi athi kuza kwenzeka le nto uthi wena ngubani wena. Ndijonge inyama negazi endaweni uba mandimcele uThixo andityhilele ngokamoya ndigqobhozele kulo mntu ndimbone uThixo ngaphakathi. Akukabikho nto izawulunga kuthi. Bekhe ndatsho ke napha kum elutsheni eGinsberg ndathi akuzulunga. Izinto zawuba ngathi zineqhineni kanti sithi abame eqhineni. Yo. Ndimane sithi akunyukeki apha kanti mna ndibeleke ilitye apha emqolo elinditsalele emva. Sure. Ngoku lixesha into yokuba masilahle zonke izinto sizinikele ngokupheleleyo kuThixo. Sizinikele ngeentliziyo zethu neengqondo zethu ukuze umthwalo obekiweyo kuthi singawuva.
sihambe apho uThixo uYesu Kristu ebenyathela khona. Andizufunda nto ke besendiyivulile qha ngenxa yento yokokuba kuthethwe kakhulu apha. Kuthethwe kakhulu ngamazwi aseBhayibhileni, but iwabo yam yinto yokokuba ingafunda iBhayibhile igqitywe. Sifane namadada thina siphume sinjalo. Into ebalulekileyo into yokokuba kusivicela uThixo ahlale ngaphakathi. Ndithi xa ndisembontsini yam ndimcele uThixo, Thixo khawuqala apha kum ndihlambulule, uhlambile yam intliziyo, undenze ndibe sisidalwa esitsha ukuze ze kuthi lakuphuma ilizwi lifumane indawo yokuhlala, liqale litshintshe mna ze ndikwazi ukuyokutshintsha abantu ngoba sifunyiwe. Ukuba ndiyakhumbula Nkosi yam sisekonferensini kunyaka ophelayo eKomani, waba nento ethi xa uthetha wathi sithunyiwe kulo ihlabathi. But xa siya ehlabathini sifana nalo lakusiva njani. Kanti kumele ukuze sitshintshe thina ze sithi sakufika phakathi kwabo sityhile ubuqaqawuli bukaThixo, ngobuthi igqirha alifuneki kwaba baphilileyo, lifuneka kwabagulayo. Nditshilo xa bendithetha nale genge egruphini ndathi ndiyaziva ii-apologies zenu, andizogqithisa nini. And ibe ngathi ndithetha into ndithi wari yam into yokokuba qho xa funeke senze into kaThixo sahle nje sinezinto izinto efuneke ndithi ayiqaleki le nto, yinto eqhubayo. Ukubonisa into yokokuba uThixo lo simthi siyamthandaza simthembi, sithembe ezi zezethu izinto, kuza ezithu izinto okuqala kunoThixo. Kanti xa sinoqala sibe kuThixo phambili, zonke ezi zinto sizifunayo zawulandela. Ngoba uThixo basifune yena tanzi, yonke enye into le siyijongileyo uza kusinika singakhange siyicele. Masifune yena thina ezintliziyweni zethu ahlale kuthi. Ukuba ke sinoke siza kuThixo simcele uThixo